Certificat memes tra hag oan barrek da zesinañ. Ar c'hreion, ar paper, ar c'hreion a yoa oa va jeu. Spontus e-kichen n'eo ket da vrudiñ eo edomp an daou wellañ e yoa e skol e Gwinevez peogwir unan deus ar veleien en doa lakaet ober ur gartenn pe unan bennak hag ur benn-nec'het pehini da ouzomp hon daou da lakaat setu ket a-bras. Egile neuze eo barrek omp c'hoazh matre Paol Mezangroas hag hennezh pa dea hennezh e oa skoloja ganin hag pa 'z ea da Yaou goude lein da bourmen ni 'deuze c'hoari bal war leton pe se e veze en em lakaet er groaz e mein da ober da zeskiñ anezhi. O kement aze ne oa ket siwazh. Ya, setu war-c'houde oa unan hag a rea da boltr dit mosse diwar-goust ar poltr e rea gant e zourn. Met n'on ket troet da sellet outañ. Ne gran. Ha da c'houde, deuet ar mat un tammig hag moaien 'peus da ziskouez penaos hag e rea neuze war e sistem petra karrezoù da c'hellout da gaout a-peu-près memes taler. Hag on bet staket da ober e-pad va c'houlz ivez. Da c'houde on e bloaz a-raok mont en gaver war va leve oa skol livaj e-barzh e Gwinevez. Oh me bremañ bezañ deuet eo petra neuze ha dav met na vez netra ebet netra ebet evel-just. Hag eñ gant ar paper ar c'hreion hag ar chini hag e oa kaset ganin poltred war ar c'halandrier poltred er c'hi. Er c'hi gouvezet kwa Belgian setu tud na veze a reont da war e oto ivez aral ha me ober an hini oc'h ober war-dro honnezh a zo a ya da Landerne hag a deus bet expozet e-barzh e Honfleur hag e-barzh en Amerik eo barrek spontus kwa hag lez ket libr ar re a yoa teskiñ. Oui, petra 'rez oh me zo da ober gant ar c'hreion. Ah bon, ben gwell, ha dav ha graet kwa. Setu pa 'm boa echu diskouezet din met da welet n'eo ket din, n'eo ket fall tamm. Et qu'est-ce que tu fais lundi prochain? Oh je je vais dessiner encore. Toi tu peux passer au pinceau hein ou non non toi tu sais dessiner déjà je vois que pour ton truc c'est bon. Bon ben mat eo. Hag avec quoi tu vas faire? Ah je sais pas. Eh ben je vais te lancer dans le pastel sec, c'est plus facile à faire et tu verras ça va marcher. Hag on aet gant ar rummad-se, gant ar seurt-se, da ober pemp bloaz. Hag mar doan, ya, dek eo fall, gwerzhet em eus bet. Hag da c'houde e rean neuze gant e gear, ha ti oan. Bremañ 'mañ ket mekanik da boziñ plastik d'ober ken, setu e tesinen goude koan. Oh, a-wechoù pa'z ean diskuizhañ a ra, ma'z a mat an traoù. Ma n'eo ket mat eo chom a-sav. Met pa eo mat a-wechoù e vez an tele ganeomp, ar re gant me. Gwelet betek an tele dec'h ober dont ben n'ouzon ket me. Kar me amañ e oa occupé gant hag a pase mat an traoù betek un eur, un eur hanter ket peur e pase an an eur kwa hag e mod-se hag e rean neuze gant ar petra graet an aze galleg langue de Chine poltrejoù. Hag Gwenn ha du. Gwenn ha du. Hag lank sepia ya. Eno, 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 barrek spontus. Hag bon, n'eo ket tra ebet eo, met ul lunvezh kas anezho ganin da ziskouez d'an intron. Ben, j'ai j'ai fait ça aussi à la maison. Ah oui, eo, alors tu changes de de technique. Fini le pastel sec. Ah bon? Tu fais de l'aquarelle. C'est plus dur un peu, mais tu verras. Je dis pourquoi? Ben, tu pourras les terminer à la plume. Ah! Neuze metez moyen. Setu on bet komañset. An teir lunvezh digentañ e n'hallan ket, n'eo ket aes hañ. Redet a ran diganez n'on ket mestr da setu e daol din kontinu. Setu dav, hag on bet kontinuet met da c'houde ez eo gwelloc'h-gwellañ. Bremañ chef war ar poent-se setu on bet 15 vloaz oc'h ober gant ar ya ya da c'houde bremañ ar gweled a yoa falleat setu 'm eus bet ranket chom a-sav kwa ya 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 a-hend-all neuze ben omp troet 'boa desket mont da zañsal ar festoù-noz 'blije deomp ar re kar bon me a zo va c'horf e veze redet hag ar re a ouie Setu e veze bep goañv o teskiñ hag ez eomp da da redek da festoù-noz hag memes e vont al lunvezh d'ober al livaj bet er c'hrennamzer un tammig on bet er jardrin dec'h ar mintin, c'hrennamzer da vont d'ober livaj hag da oa an tele en informasion hag les fest-noz en Bretagne setu gantañ met aze emaomp e-barzh e petra Ploueden fest-noz noz hag edomp TF1 da da lein da c'houde ya ya ha setu bon ya bon da zo bet padet ivez 'pad 'pad 'peus gallet ober trema e vehemp soubr hor c'horf ya hag da c'houde e diskouezas e te dañsañ kwa da sul goude lein hag oa merc'hed er Brest. Oh là là, mais qu'est-ce qu'il est souple celui-là! Ah soñj marteze on dirait pas hein, qu'il avait qu'il a qu'il avait été au fest-noz hier soir et qu'il a fait du footing ce matin. Oh ça c'est pas vrai ça. Ha setu, ya, bon diwar-goust an dra. Da c'houde neuze e oa paseet unan hag a yoa o teskiñ war boutigi e-barzh e petra.